triple pack na. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Cobra Energy Drink. Cobra, the #1 energy drink. Angat ang lakas mo. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Lunada mo, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning! Diretso na po kita, Miyerkules ngunyan ang pagrespeto may na naman sa lambang miyembro kan familia. Sabayang pagpagirumdum sana po sa paghampang nyato kan kasiributan. Mahal na Diyos, perming ipigpaenot nyato sa gabos ka sa bago ha. Fetsa 23 na kan Febrero 2022. 23-22. Mama Mary ngunyan, our Mother of Perpetual Help, pasalamat lamang kita sa mahal na inang Santa Maria. Sa gabos na blessings na tatao sa satuya sa pagikan intersesyon kan sa tong mahal na ina, our Mother of Perpetual Help Novena. Alas 5:15 live yan sa DCGB. Happy birthday sa gabos na nagsiselebrar kan kumpleanyo. Tingog kan banwaan na po, naglalaom na yaong kamo dyan, diretso ang pagantabay, dahil po nagharali. Sagod kitang alas 10:30, katuwang ang tropa. Kumpadreng Jim, Pading Al, kumpadreng Jomar. Katuwang si Ans Galero, buda si Luwens Barcena. Sa mobil, ang samuyang piloto si Henry Deboy Mata. Technical control, the big man, ang samuyang chief tech Ramir Bonjing Tanay in the house. Sa newsroom, sa padagos pong pagsubaybay, asin pagsumada lokal, imaging kang national, international na istoryang nagbuburutwa na dapat tang maintindihan, masabutan, masubaybayan. Dahilan ta ini po may epekto sa pagbuhay-buhay niya to digdi sa tuyang nasyon imaging sa kinaban. Presenting ang sadit sana pero tian. News Manager Mardela is the name. Sa production center, ang samuya pong Anghel na katatapos palang my day. Angel Mustasa. Sa IT, ang samuyang inkargado, tandem. Sa broadcast man niya mo, online, worldwide, nationwide, in full, digital, high definition broadcast sa internet. DCGB News Online nasin sa YouTube. Yaon dyan si Tricia, buda si Richard. Ako mampuan sa indong servidor sa radyo, an sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good morning, Tabi, sa gabos na paraan, Tabay. Kumusta na kamo dyan sa Pigkale, sa Sabang, sa Baybay?
Buda dyan sa Victory Village, Manay Selmang Bahoy, ano ang panguntuhan ta dyan sa Victory? Yan, tibaad lamang ko niya na taon, makabuelta na, yan na pag tiripunti-pun baga, Ibalong Festival, Buda yan na Magayon Festival, hopefully, sana, kung dainin problema, yan, maray na aga tabi, kay Manay Selmang Bahoy, Buda dyan sa, kay Kapitan Bahoy, kan Victory 27. Kaswa po nasa batan kuman si Kwan, si Madam Beth na Costa, kan Costa Enterprises. Good morning, Madam Beth, dyan sa Indo. Madam Beth na Costa, dyan sa Costa Enterprises. Mabuhay ka mo dyan. Happy birthday, tabi. Kay Mami Arlene Bumalay Kabugaw. From Pani, Joshua Jr. asin John. Yan. O, nagbe-birthday ngunyan tabi da si Mami Arlene Bumalay Kabugaw. Ale kay Pani, Joshua Jr. asin kay John. Yan. Happy birthday. Many returns of the day tabi, ha? Sige, kay King na Reginaldo, Diyos marhay na aga tabi, yugon moan. Wakawak na naman ang DCGB dyan sa Kahadian Reginaldo, yugon moan. Maray kang tabi, King, na lugar mo dyan sa Bangkirohan, sa tuyaan ng opisyal na idisignar, Kahadian Reginaldo. Good morning, Tabi King. Happy Wednesday. God bless. Dahil ka na nagbababa digdi King. Pigbabantayan mo dyan so pagpatugdukan sa imong yan na estada, Tabi King, sa Bangkirohan. Yan. Maray dyan sa Bangkirohan, tangapit na panahon. Iyan na lugares dyan sa Surkan, Legazpi, madidevelop yan economically. Tandaan po nindo yan, ha. Madidevelop yan economically ang sur na barangay kan Legazpi dahilan ta igwa dyan in interconnectivity ang modo de transportasyon pasiring po sa Bicol International Airport. Yan, tabi, maray na aga sa imo Bigong King. Maray na aga tabi diyan man sa si Madam Beth nag-text. Maray topic Russia and repercussions kay ni Nunoy. Ay iyo, Madam Beth, salamat tabi an maray na topic da ang Russia and repercussions ka ni Nunoy. Sige po tabi. Happy birthday Julie Hadji Maraya. Yan, happy birthday da tabi kay Julie Hadji Maraya. Okay. Busy pa da sa pagpatrabaho, uyugon moan. Kung dai magparaoran, migo, idiretso mo na pagpaislab kan sa imong bunker. Dai ready ta na. Dipisil na ang panahon. Sige. Ang sa kuyang numero tabi, kung globe ka mo, 0926-0156-020. 0926-0156-020. Sa smart, 0961-759-0888. Good morning kay Pading June Pitero. Kumpadreng June, dyan sa Lapu-Lapu, kumusta ka mo dyan? Kumpadreng June Pitero. Buda subarkada taman si Sir Popoy Balmes, dyan sa JRB Calibration Center sa Lapu-Lapu. Yan, mga paraan tabay ta. O buda si Kon, si Sir Tonto na diang, sagkod si Sir Punks na Alamares. Sindaan tandem sa pag-set up kan mga maray na audio system sa auto. Maray na aga sa indong duwa. Mabuhay kita dyan. Alam na tabi, Sir Tonton, basta igwa na kita ni nahihiling, nakapangganahan. Sir Tonton Diang, yan. Good morning tabi isa sa Indo. Okay. Sige di, sabi ni Madam Beth, magkuhan daw lugod kita. Well, we test the waters, ha? Ano po gusto nindong maisihan sa pag-aprobar po nindo? Nag-question si Madam Beth na Costa,
mag-iro istorya da kita ka ining kondisyon duman sa Europa, ining tension militar between Russia and US and NATO allied countries. Or kung ano ang gusto nindo tabi, ansa ko yang number na piganon siya ko, you can decide ano tabi gusto nindo. Yan, kamo you speak tabi. Ibad kun mataraka na sana kita. Kung anong gusto nindo dahil sana ako magribok aberdaon niya. Nagdarangog lugod. Kanday ko nagre-revoke, nagdarangog lugod. Gusto nindo ipadagustaan istorya sa Europa, tabi. Ani ba paano? Arayoon man nga. Ano man nga yung koneksyon kan? Sa tuya digdi. Aber. Sige. Kamuan mag-question. Sabi man ni 0134. Fire, Kuya Pio! Sabi ni 0134. Diyan da tabi sa malilipot, marhay na aga sa Indo. Pagbati pakibati kan OSP Group. Yan, maray na aga dyan sa OSP Group. 0134, fire, Kuya Pio. Duaan nagtugot, iyo man sa nagayod. Aber daw, tabi. Sige, mag-survey kita. Sabi ni King, discuss mo na yan, migo. Tabaka prelude na yan to WW3. Susko, sana daiman tabi. Ha? Okay. Tulo na ang nagmuya. Maray pa yan na issue kaysa puro COVID, Buda politika, makasawa na. Yan, sige. Nag-iisi kita kang pulso mo na kan banwaan ha. Kung anong gusto nindo. Si Madam Bet gusto. Si King na Reynaldo gusto. So tulo pang nag-text gusto. Na idiretso ta ang tema. Sige daw tabi. Igwa pa man kita nagkapirang minuto. Tama pa komersyal kita kibunjing. Pagkatapos news break kita. Then mabuelo kita. Kung magtugot tabi ka mo ha. Yan, sige. Sa kuyang numero 0961-759-0888 sa Smart and 0926-0156-020. Discuss mo na yan. Baka i-discuss pa kan iba kuya. Gitabi ha. Kasuhapon igwa na kita ni pinagtukar manungod dyan. Nadangog din do so pahayag ni Tata Ponce Enrile, si dating senador, dating Senate President and dating Sekretaryo kan Defensa Nasional si Tata Ponce Enrile. Pinadangog, inda ko kung nadangog din do tabi kasuhapon so sa iyang pagpaliwanag manungod sa sitwasyon na yan dyan sa Russia, Budakan, Ukraine. Kasi baga, dati siyang Sekretaryo kan Defensa Nasional, igwa siya ninhararom na pagkaaram sa sitwasyon seguridad international as in seguridad lokal sa Pilipinas, Buda international and all the implications and repercussions hararom ang pagkasabot kaan ni dating Senador Tata Ponce Enrile. Kasuhapon pinag-layout niya to so sitwasyon kumbaga so ground kunata taarokan ang sitwasyon ngunyan sa Russia. Yan. Ito, paki-replay so pahayag ni Senador Enrile. Uyugon moan. Ipapareplay ito, tabi. Sige, mahanap kita nin paagi. Duaan nagteksto. Paki-replay so pahayag ni Tata Ponce. Nagwawakawak sa bulod kan tagas. Si Laring Rodrigueza, maray na hapon diya, kaya maray na aga diyan tabi sa Indo. Sa Tagas Candaraga, sa familia Rodrigueza. Yun. Iparayo kan mahal na Diyos, dailang mag-entra ang China. Sige na pati ang mobilisasyon sa USA. Okay? Sige na, sige para matapos ang magulong kinakban.
Pag nag-escalate yan, for sure, Gera Mundial 3. Duda ako na conventional weapon lang ma-involve lalo kung nag-intervene ang NATO. Ikaw ba naman, 1 versus NATO po, nawala na Soviet Union pero meron pang NATO, kaya ma-agitate talaga ang Russia. Parang may pattern nga po kasi before World War, nagkaroon din ng pandemic. Ba? Ngunyan ko sana ini nadangog ha, ining anggulong istoryang ini. Nagkaigwa mo na nin pandemic before nag-World War I or World War II? Please educate us. Kamong nagarantabay-tabi. Na-feel niya to, bunjing igwas sindaning interes So para antabay. Pag una ako kita sa nadigdi, una ko nagasawa ka mo magdangog, ta naga-deviate kita sa normal na pag-uri-restore baga. So, makita ta nagiging interesante sinda. Nga para antabay. Ano ba? Igwaning hararom na pagkaaram sa historikang kinaban, nag-pandemic ba muna bago nag-World War I or World War II? Or can we apply itong sukasabihan na history repeats itself? Abasa na, wag naman. May nag-text sa tuya siguro kin-observer ini kan mga pangyayari sa kinaban. Sige, i-replay mo ang pigtaram ni Tata Ponce Enrile na naka-full volume na ang DCGB sa house. Sana po. Good morning po. Sige na po, Sir P. Pakidiscuss man ang sitwasyon sa Russia and Ukraine. Nabisi po sa online class. Wara oras magkita sa international news. Salamat po. Saka sana daiman po magka-World War III. Sige para matapos ang magulong kinaban. O di sige tabi ha. Keep on texting tabi kung ano. Igwa kita nin ipapadangog na bagong pati supahayag ni Presidente Joe Biden and itong pahayag ni Tata Ponce kung igwa nin Claymore sa tuya mga paraan tabay. Si Pading Aling text. Di sige ha, basta antabay lang po ka mo. Sa tuya yan na ikukonsiderar tabi na sa indong mga suwestyones. Dali mo na, ilawag tango na si Pading Alta nag-text. May dagdag mo na kitang impormasyon dyan sa luwas. Aramon ta, ang mga bulos ka na istorya, digdi sa tuyang palibot. Ano daw, ang iba pang mga dispatchos man dyan sa luwas? Compadre Ngal, go ahead, good morning. Yes, good morning, sabi padi. Yan, kami ngunyan digdi sa barangay Bigaa sa payout man. Kan mga senior citizens haloy na managalat kan ibig tuga kan ako Bicol na pwedeng benepisyaman sa inda. Tama pa rin, masingit kita kay Congressman Pido habang may bakante si Congressman para makuha ng pahayag. Kung sabi si Pio. Morning Pio. Yes, good morning tabi Kung Pido. Sir, primero po, payout sa bigaa po ngunyan kan senior citizens tabi. Well, combined na po yun biga and FADA. Kung mas o menos mga 400 plus na seniors siningon yan, that will be covered for the entire sa ngunyan na alaw. Opo. Aning ma-receive nila sa ng assistensya. Opo. Kung tabi, so ibang barangays na daita pa na tapod na abot tabi yan sa PHO senior citizens, there are queries. Ano po ang pasistema ta aning maisiyan ninda na sinda aabuton and kung paano ang scheduling tabi Kung Pido? Puro aldaw man po may schedule. In fact, sa aga, sa Buyuan naman. And for those big barangays, minsan inaabot kito hanggang tulong aldaw ang payout sa sarong bakulang barangay. But for those who have a seniors population less than 350,
kayang-kaya yan sa Sarong Aldao. So, sige-sige lang po ang payout lang sa tuyang partner agency, ang DSWD, and padagos man ang mag-assist kang Team APG, ang ako Bicol Party List, ang aning ma-facilitate ang payout para sa tuyang mga seniors. Ay, opo. So, we are safe na ma-assure ini po na dai pa naaabot na aaboton sinda, maghalat lang tabi, konpido. Ano po? Tama po ka mo, siring sa pagsirang kang Aldao, aron man kaanan sa tuyang commitment na maabot tabi ang Lambang Barangay na di pa naaabot kan sa tuyang mga asistensya. Ay, And opo. bako lang ini PO because we have other assistance to other sectors kan sa tuyang susunod na pinagpa-process naman pangangipo kang mga sektor na kung siin hardly hit ng pandemic talagang kay po ang assistensya nila. Ay, opo, opo. Tamang-tama kung pido, ano, na gusto ta ka talagang makahuron on air sa programa man because igwaning mga gustong ipaabot ang sa tuyang mga kahimanwan na validong marhay, gustong ipaabot sa Indo, sa gobyerno, buda sa mga gabos na lalo ini sa sektor baga sa mga jóvenes, sa mga ini pigatindaran tango niya sa sektor kan senior citizens. Sa negosyante tabi, sa negosyo may nakakahuron ako kong pido, pigya papaabot man sa satuya na may paabot sa Indo mga leaders tabi, sumanungod baga sa climate kan sa tuyang pagninegosyo digdi sa Legazpi, one of which na sa ino piga ang ragay, so ma-review man da lamang tabi ang tax code o itong so pag-imponir baganin mga manlain-lain na babayadan sa pagninegosyo digdi sa Legazpi na medyo so kumbaga win-win solution sa natabi, Congressman. But a very good observation dahil sa royan sa programa ta to really revisit the tax code and provide more incentivo sa mga would-be investors or sa mga maglalaog na negosyo. Remember that we are still in the midst of the pandemic. Ang katahawan pa kita, ito ang tapos, at kadako lang na nagsarang negosyo. Perhaps dahil sa epekto kang meaning pandemya, and at the same time, sa pinagkakahapangin ng halangkaw na pagbabayad sa tuwis. And so, dahil man ang nawaran ti trabaho, it increased the unemployment. Ayan ang epekto kaya. But for us to makainganyar kita whole na negosyante, then we need to provide more incentives and at least lower the business taxes kung mapipwede. Some are saying that is a step backward. That's true. It's a step backward, one step backward, but two steps forward. Ano gusto kong sabihin tabi, iyo, kung makakainganyar kita kidagol na negosyante, well, it creates more wealth generation and at the same time, job generation also. Dahil magirara ang mabayad sa buwis, business taxes, real property taxes, and nakrear pa kayo na so sarong pinaka-importanting pangangaitot ang unyan, itong pag-crear kit trabaho. Ayun, opo. An side ng predicament paano tabi ngunyan kong is so parang halangkaw na gayo nadidipisilan na an ibangani halos gusto nang magsara because of halangkaw na imposisyon nin babayadan digdi sa Legazpi sa pagninegosyo na gusto nindang ipaabot sa mga gobernantes tabi, Congressman. That's true, Pio. I think that's majority of the sentiments na nagninegosyo digdi. In fact, lalong-lalo na sa mga saraday na negosyo, sa mga sari-sari store na pinag-iimpuneran kita kulaon na magbubuwis or business permit, nakonsin ko ang kapital 3,000 to 5,000 pero mabayadan mo man 5,000, 6,000 de pesos.
So nga po senda mo yan, bako na sari-sari store, Sara-Sara store. Kasi dakulan. So, hindi sa mga bagay-bagay, Pio, na that we have to balance. It's true that taxes are the lifeblood of every local government unit. But at the same time, if our focus, kung ang focus na sana ay magpataas kibuwis, at sa day mo ikukonsidera sa presenting climate, panahon, at sentimento ng mga negosyante, then sometimes it costs as a restraint of trade instead na magnegosyo, dahil na lang magnegosyo dahil bako nakita competitive. And saro yan sa tuyang mga plano to review and provide more incentives, tax relief. In fact, pagbukas kang taon sa tuyang professional lockdown, yun ang syudad magtawki additional discount on top of the entitlements na nakukuhakan sa tuyang mga taxpayers sa real property na nagbabayad ka advance payment. But our taxpayers need more relief right now. Makaangos-angos lamang ko ta. And be, free from this financial or tax burdens na pinaghahampang kanlambang sa dadano tangon yan. So, sabi ko nga ni Pio, mabawas, idiit, alagad, that's 2 steps forward because it will entice makakainganyan kita kinakul na negosyante. And at the same time, we can also encourage more to pay their taxes kasi maluwag-luwag Oo. ang pagbabayad. And at the same time, the much needed job creation na ikikrear sa ining mga negosyo mararanaw sa tuya. Opo. Igo ding saro kayong instance sa tabi kong na for example may nakahuron ako na nasa middle level na negosyante sa Legazpi. Ang basis kan ito bagang sumanga sa permit baga, ang basis kang computation ata is yung gross income na so ang nagdedeterminar kang gross income so BIR sa income tax ninda. So gross income siyempre halangkaw and halangkaw sumababayadan man digdi sa Legazpi in securing business permit. Baka saro yan sa maribisit na tabi, Congressman? We'll review it whether it is within the bounds of the law, the NIRC, the National Internal Revenue Code. And at the same time, kung may paagi na mababaan, asi na paborable sa paglaog ka mga nagninegosyo sa tuyang syudad. Kasi alam mo, Pio, our main job generators are the small and medium businesses. These are the ones who maintain and keep their businesses afloat na tao para mas ma-maintain na sana so employment kan sa indang mga empleyado. But to saddle them with heavy taxes, kung sa angalan mo yan, as in patungan mo kipaghalangkaw na pagbubuwis na sa ngunya na panahon, pandemya baga, then I think they have no other choice but to close their businesses. Ayon, opo. O di sige tabi, Congressman, salamat din marayta. Haloy ta ka nang gustong makahurom manungod dyan managad sa bagay na anta. The issue is very valid, very valid ang issue. So makakuan lamang nga sa tuyang makakuha lamang ning kaliwanagan and kumbaga direction, hope, paglaom ini sa tuyang mga sektor na dapat niya itong maatindiran digdi sa Legazpi. And thank you so much at nakahuron ta katabi, Congressman. Kung ikaw ka pang gustong go ahead. Let me add more to that. We're in pero man sa aspeto itong pinaghihiling kung gaano kita ka-efficient sa pag-aproba ng mga business permits as in renewal kini. So naglalaog na negosyante sa tuya. Because I think Legazpi is one of the efficient ang pag-process ka mga business as well as renewal of the same. And therefore, ang plano ta dyan is at least upon submission of all the requirements for the application, renewal of business permit, under ARTALO kasi, within 3 days, we have to approve it because that's only considered as a simple transaction. So, parikason dapat. In fact, our plan, we envision an application of business permit and renewal of the same na kung saan kaya within 24 hours approval
and we want to digitalize it. This is intervention of, good governance and the intervention of technology, digitalization, tanganing less contact sa mga tao. If we lessen the contact to people, we also lessen the bureaucratic red tape or lalong-lalo na sa corruption na nangyayari allegedly. Ayun, opo. O di, sige tabi kung Pido, kung igaw ka pang gustong idagdag man sa mga paraan tabay, please go ahead tabi. Well, PU, ining sa tuyang programa, asistensya sa gabos sa sektor sa susyudad. Kasi iba pang mga plano, pagpakaray, pagtaok solusyon duman sa mga problema na kinakampang kan sa tuyang mga kababayan Ligaspeño. And this is for the purpose of creating an inclusive society. Ano gusto sabihin, Pio? Na lambang sektor, grupo, kan sa tuyang susyudad, nakikinabang sa serbisyo kan sa tuyang gobyerno. We can truly call our city as one of the most livable city kung matatawan talang si serbisyo ang lambang sektor at nasusolusyonan ang mga problema na haloy ng kinakahampang sa tuyang mga kababayang Ligaspeño. Thank you so much tabi kong. Salamat, Marinaldo. Po. Thank you so much, Congressman Pido Garbin Jr. sa informasyon na yan, Paring Pio. So live, bali digdi sa Bigaa Covered Court. Alarmario, thank you. Salamat kumpadring Al sa mga dagdag na istorya hali diyan sa luwas ano. So, iyan po tabi tawag taning linaw. Nata ta hinapot ko iyan kay Kong Pido, ipinaabot sa iya buda inisita kung ano-ano sa indang mga plano kay ini. Because sa tuyang mga nakakahuro dyan sa luwas, minahagad man sa ning tabang na maikonektar iyan primero sa administrasyon and sa would-be holders of the reins of the government digdi sa Legazpi. Ano, dahil nindo pagbugtakan inining political undertone. Kung makahurong ko man si Mayor Noel, ipapaabot taman ini because the issue is very valid. Ano, iyon ang taramon ka sa tuyang nakakahuron dyan. Mga negosyantes nasa middle, small, small medium industries, mga nasa middle na ipaabot both sa mag-inibong dalado without any political undertone. Andi pisil ka ni kung ni-interpretar naman paano kan iba eh. Yan. So, primero, the issue is valid. Sumaaraman, tanong plano nindo ka ini? Tabi, ha? This is not to promote konsisay na grupo. Primero, balido ang issue. Naghahagad sa tuya so mga nakakahurong tang negosyante sa radit budon na sa medium na makonektar man lamang. Di siyempre maaktibar kita. Napakahurong ta na si Kong Pido. One of these days, kung makahurong taman si Mayor, ipaabot taman iyan tabi. Ano? Iyan na nga ni, an issue valid and it affects ang saro sa Mayor na sektor kan sosyudad kan Legazpi. Ini po nasa tuyang mga paratienda, negosyantes, asin saradit na mga sa mga medium na mga mga industries digdi sa satuyang palibot. Ano? O di sige. Diyan lang po kamo ha. Sana sunag yaraon pa sunag terex tabi ka subago. Sige. Matukar kita kan istorya pero ibebelong na ni Bunjing sa tuyang mga hanap buhay diyan ta nakalapwas kita ning marhay. So mga nagterex tabi, please signify kung yaon pa kamo nag-antabay tanganing mag-oro-restore na kita kan sa tuya po na tema na gusto nindong magkadarangog. Oras Pilipinas, it's 9:43. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Surf. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations.
todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus brand X on polyester. Dadapol na natabangan niya, mahigos sa pagservis si Bobby. Ang servidor na tunay, asin tapat, si Bobby Cristobal. Na. Wow, fantastic Bobby. Si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise. Pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus brand X powder on polyester. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Bye! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako kanakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gabos na makumplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man, 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. Farex Vitamin B1, B6, B12. With proper diet and a healthy lifestyle, tulong para iwas pamamanhit at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. Ang vitamin B complex ng Farex. Take it daily. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin.
Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generika, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Nong Smith Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Smith Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Yaw na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Kapistado na mahigos na servidor, malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatotin, pag-asenso asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan, pag-asenso kay Nonoy Cap. Adrian Salceda. The best promo, big time ang premyo, year 2. Grand prize winner ng 500,000 pesos. Ako po si Vincent Buelia, 32 years old ng Bagong Bayan, Tiwi Albay, may asawa at anak. Ako po ay gumagamit ng Best Cafe kasi napakarami po ng health benefits nito. Isa na po dito is hindi na po ako hina-hyperacidity. Sumali po ako sa Best Cafe promo kasi napakalaking tulong po ng price para po sa family ko and lalong-lalo na po sa future ng anak ko. Bili na po tayo ng Best Cafe kasi bukod po sa napakaraming health benefits nito ay napakalaki rin po ng pwede nating mapalano ng premyo. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Lodico si Loren, Lodico si Loren. Nagpasa ng batas pang edukasyon. Lodico si Loren. Batas na para sa maliit na negosyante. Lodico si Loren. Pinondohan mas murang gamutan. Lodico si Loren. Pangangalaga sa kalikasan, hindi niya yan nakalimutan. Lodico si Loren, Lodico si Loren. Loren Legarda, ibalik sa Senado. Number 40 sa balota. Paid for and by Loren Legarda, G.E. Garcia Law Office, Ground Floor, Lyco Building, Cabildo Street, Intramuros, Manila. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, hindi makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawa, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Anagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginip
subukan Si mabuot Kong na Joey kongresista. Kong Joe. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural na papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Tabayanan, kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta, kan Department of Tourism Regional Office Number 5. Hosted by Romel Natanawan, kan DOT5 as a News Manager, Mardela, kan DZGB. Turismo Bicolandia. Aramon ta, programang matukar kan mga tigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo, siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisirbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia. Aramon ta, alas 11 sagkod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Oy, good morning dyan tabi sa Kaiser Ato Nalim. Thanks for listening and paabot tabi nin interaction man sa programa tabi maray na agad dyan sa Petron Tapgas Gasul. Mabuhay ka mo dyan. Sabi sa Petron Tapgas Gasul. Igodig dining paabot sa to. Imanungod sa mga pikukolekta-kolekta baga. Yan. Igwanin yan sa old market. Old market. Sa dating airport baga sa Washington Drive. 22 pesos and 40 cents ang bayad na for 30 minutes. Almost tulong doble na ha. Paano ba yan? Tabi ha? Gulpi. Igo dyan nga ngaya mapasiring ka sa igo kaya ni mga opisines pa dyan, mga transport courier ang bayad na is 22 pesos and 40 cents. Ipaabot daw iyan po na sa airport site, yan sa Luma, ang enkargado na kan is Civil Aviation Authority of the Philippines, yung CAAP. Igwasinda ni nagakanigong taxing and itong so regulatory power kaya na makapag-impunir ni koleksyon. Pero kung sobra-sobra naman tabi, kumbaga parang diskumpasado umin-increase hali sa halos tulong doble na. Nako, Mario Josep naman 22 pesos and 40 cents. So sisingil dyan sa old airport tabi ha. Sige, good morning dyan sa inyo sa Civil Aviation Authority of the Philippines ha. Mga barkada taman dyan sa CAAP, good morning kay Sir Ray Babasa, Buda sa Men and Women kang Civil Aviation Authority of the Philippines.
Sige tabi. And kung ang kung paano kayo is garo baga so dyan masapir sa tabako. Malunad ka sa ferry boat para ka maagi, ang bayadan mo halos 20 pesos man. Mahatod kanin kung anong dokumento ipapadara, mabayad ka man 20 pesos paglaog mo dyan sa pier. Ano, sana i-reconsider man, although igwasin da nin taxing power mananggad, pero i-consider man kayo, no? Ay, iyan, halimbawa man dyan sa airport, mahatod ka sa naman nin, kumbaga, arog ka ining bagay, dyan sa old airport, ay gubaga dyan ni sa mga Courier Express. Kunday man sa nama, sa bagay, ang naglalaw paano dyan ka ito, kunday man mina 20 minutos ata, libre. Pero kung naglangkaw na umidabot ng 44, more or less, okay lang kung medyo mahaloy-haloy man agad. Pero kung ma-drop by man sana, taigo baganing minutero dyan, makuan man lamang, ma-consider man lamang tabi. Because kung igwaning disparity duman sa services na nakukuha, kumpara mo duman sa pigsisingil na levy o kaya tax o kaya bayad, medyo kuan igwanin kumbaga diit na sense of unfairness, ano. Sige, o dita i-estudyaran ta pa yan buda, i-expound niya to kung anong mga bagay-bagay manungod sa iyan na dyan sa old airport na yan, so mga nagralaog po dyan na pinagsisingil pa kan mga babayadan, ano. Sige, nabahaw na tatabunding su kwanta international na bareta. Inda ko kunyaw pa sa mga paradangog. Mabarita ko na lugod kitang alas 10. Sige daw tabi. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pigi-imbestigaran na kan Department of Interior and Local Government o DILG ang pagbagsak kan helicopter kan Philippine National Police o PNP sa Quezon Province na ikinagadanin sa RO asin ikinalugad nin duwang iba pa. Sigun kay acting spokesperson asin Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles na pigi-imbestigaran na ang kausa kan pagbagsak kan helicopter. Sa kahaputan man kung may paninimbagan sa nangyari si PNP Chief Junardo Carlos daingon na ini sinimbag ni Nograles. Pasiring ko ta sa balisen sa Quezon ang helicopter para sundoon ang pamilya ni Carlos pero buminagsak ini sa Quezon Province. Yan ang pangalas 10 na barata hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Yun nila pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilabian. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Downy. Magbagong buhay na. Enjoy the tag-init. Minus ang heat. With Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Kung Joey Albay sa iyang inaksyonan, mga
Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Jo. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos, taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus, toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa. Ang saindang clinic bukas. Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunan Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Ito po si Susan Roses. Pag kailangan ng world-class na gamot na kayang bilhin, hanapin ang check ng RightMed. Maintenance o vitamins, hanapin ang check ng RightMed. Adult or children's medicines, hanapin ang check ng RightMed. Kahit bulak, alcohol, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Knock knock! Who's there? Ako, Maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit, summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako, Mabang. Ako mabang who? Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na! Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Good morning man dyan sa nagpaabot ni mensahe sa DCGB News Online. Si Raymond Ariola Mestiola, live po ba yan na mayon sa likod mo, idol? Bako po yan na live. Kay tuigo kami ning live dyan, narumduman mo tatabon jing, kanining dakulang screen tayaon sa likod, ka nagtutuga sa bulkan. Live ito ka ito, indangon yan kung maibulta pa. Tabi. Bako po yan na live. Image lang po yan, nasa likod ta. Si Javier Bonza, maray na aldaw tabi Bicolandia, and Noy Pio, pa-shout out naman tabi kan sa kuyang pinsan sa Patio Tabaco, si Brix Bonza. Yan, salamaton tabi, Noy Pio. Sabi ni Joven Castillo, maray na aga, Sir Pio, pabati sa familia Castillo sa sitio Tigib, Castilla, Sorsogon. Tabi, yan. Okay, so yan asa tuyang mga kwan ha. Ining viewers na nagpaabot man nin partisipasyon mensahe sa Tingog kan Banwaan. Sige, dyan muna kita sa luwas. So mga report pa, nasa linya si Ands. Ands, what's happening? Go ahead. Maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, may papadagos na giraray ngunyan na mga programa ka na City Anti-Drug and Abuse Council o CADAC dahilan sa guwana ni na dinisignar si Alcalde Noel Rosal na makapot ka na dating pwesto ni Dipuntong CADAC Officer Dick Fontanilla. Ini matapos na idisignar kan alkalde si CADAC Chief Designate Debbie Baltazar gikan man sa nani sa gobyerno lokal kan Legazpi bilang iyon na nga ni an pamayukan na nasambitan ng opisina. Sigun kay Baltazar, dakulang onra na siyaan na makatukaw man sa siring na pwesto kay posisyon. Asin na nagpapasalamat siya sa tiwalang ipinahiling kan gobyerno lokal kan Legazpi para itaw sa iya ang posisyon ini na dating nabayaan na ni dating Sir Fontanilla. Sinabi niya na papakusugunin daan mga anti-drug and abuse programs hindi sa syudad kan Legazpi lalo na ini mga barangay clearing activities tangani na marealisar mas kung bako unya na taon sa mga maabot pang panahon na pangaturugan kang gobyerno lokal kan Legazpi na maklarado na sa impluwensya kan illegal na droga na sa tuyang syudad. Namunyan, wala pa ni informal na abiso ang alkalde kuno rin ang seremonyas may kinaraman digdi alagad pigpapadagos na kanasambitan ng opisyal na funksyon sa nasambitan naman na posisyon. Yan tabi sa PIO ang informasyon man halit sa City Hall with Boy and Sigalero, DCGB.
Salamat sa istorya. Sige daw tabi si kumpadreng Noel Manalo, sabi ni Pading Noel manungod duman sa pagsisingil pa diyan sa Old Airport compound. Iyo pa di tama yan, nata nagsisingil sinda diyan beside wara naman transaksyon. O pwede siguro papag-adalan niya to, ipaabot niya to sa Civil Aviation Authority of the Philippines na ma-reconsider iyan na bagay na naday na siguro magsingil man dyan sa naglalaog sa dating airport compound. Maray na aga dyan kay Shandy ng Ligao City. Sabi kan sa tuyang texter, so kahaputan tabaga kasubago kung nagkaigwa mananggad nin pandemic before World War II. Inda baka iparayo kimahal na Diyos, is history bound to repeat itself? Okay, yan. Sabi Didi, 6th wave ng cholera pandemic. Salamat 44095. Salamat po. Yaon pa po ka mo. Nagdadangog. Sige daw, i-text man tang pigbabasa ko ining text ni 44095. Text ka mo kung sunag suggestion ka subago. Tabi, so nag-suggest ka subago na mag-diskutir kita kan istorya sa Europe, itong sa Russia, buda sa Ukraine. Kung iraon pa po ka mo, takundain at medyo nasibo. Nasibo sa momentum ta. Anong suggestion nindo? Kung ngunyan, medyo mabibitin. Or sa aga na lang tabi, ha? Okay. My number is 096175908888 o 0926015620. Yan, tabi. Eto, sabi digdi, yung 6th wave ng cholera, sabi ni 44095, yung 6th wave ng cholera pandemic, 1899 to 1923. At yung 1918 influenza pandemic, also known as Spanish flu po. Kaya nakakatakot po kung iisipin kung muling bumalik ang mga mayayamang bangsa sa dating gawin nila. Lugi-lugi tayo, battleground lagi at lalo na may mga nag-exist ng weapons of mass destruction. Tao mismo ang pumapatay ng sariling sibilisasyon. Yan, digdi pa po, sabi ni 680. Listening po, sabi ni 194. Di ito na sana, tabi. Good morning sir, paki-replay kan speech ni Mr. Enrile. Sabi ni Joe Bongon kan Baranghawon, Tabaco City. Time constraints na po kita Maray kun hurahalawig man ang programa databi, go kita ni buwelo ngaya 3 oras, 4 na oras tabi Pero time constraints na kita tabi ha. What would be your suggestment? Sabi baga, anong suggestment nindo? Idagos mo na baya? Nabibitin kami. Still listening from Gabawan. Yaon pa kami Kuya Pio. Kinabit ko na sa lawas ko ang radyo. Good one, Jake. Pinag-stapler niya na sa radyo sa lawas niya. Aning maski sa isa magduman mamati. Ano ang sa indong suggestment? Kung ngunyan medyo mabibitin-bitin, dahil kita magkakaigwanin kumbaga bilog na ladawan. Sabi digdi, still listening from Gabawan, tabi. Yan, tama, komersyal nga ni si Tata Bunding, so 40, so 15, lalaog na. Di arog kayo na, magkaigo kitang kasunduan. Aber, diretso na Tata Bunding, bitin nga ning loko-loko ka na Sabi maga, may kapon, may nahili ako sa Facebook na kahaputan Bunding. What if ngaya kung kalahati lang ang ipasok? Lang yan, mga nasa Facebook yun ano ngaya pudkaan? Half day. Yan, half day. Half day sa nangaya, aga sa na. Dahil arog ka ini. Sige, tawag ko ka muning teasers, tabi? Teasers. And kung gusto nindong madangog pa so pahayag ni Tata Ponce na Enrile, in order for us to have a clear grasp, why nata tanang yayari ini duman sa Russia, sa Europa, I cordially invite you tabi
sa hapon, alas 4. Ano gusto nindo? Sa hapon, alas 4, sa aga, sa tingog kan banwaan. Magkuang ka mo, magboto tabi ka mo, mag-suggest. Diyan na hapon, sa Bicol Target o sa aga, alas 9, tingog kan banwaan. No arin ta i-replace o kanita Ponce. Ano? Yan ang primero tango ng itos up sa Indo. Sa hapon o sa aga. Tango niya talagang ko na, dipisil na tabi, medyo ko na sa oras. Ano? Sige. Yun na muna. Tatawang ko ka muning latest, ha? Mas lalo tabi na naglangkaw na ang level kang tensyon. Mantang naglalangkaw ang level kang tensyon militarily, so level man kan political solution nagdi-decrease, nagbababa. Yan. And on the economic side, tabi, on the economic side, naglangkaw naman po ang level kan tensyon on the economic side. Yan. Naglangkaw na so tensyon militarily nata. So Russia, ilinaog na, bunjing. Ilinaog na kang Russia ang certain percentage kan sa indang puwersas armadas, personnels and itong so military equipment, linaog na sa Ukraine. Ilinaog na sa streets of Ukraine. Duman sa mga lugar na igwama nin lokal na resistance against Ukraine. Tadyan sa Ukraine, igwa dyanin mga lugares, araw kang Crimea, na igwa manin mga separatists, kumbaga, na ansa indang pag-aapil, bako sa Ukraine, kundi sa Rusya. Yan. Inilaog na kang Rusya. So sa indang mga kagamitan, ekipahes militar, buda mga soldados sa Ukraine. Taigo dumanin sa Ukraine, lugar iyan na mostly mga Ruso, naan sa indang, sabi na nga ni, pag-apling sa Russia. Separatist nga ni sa Ukraine. Yao na sa teritoryo kan Ukraine. Dahil lang nagbuburong-bungan pang todo-todo. Nag-advance ngo na kan mga military equipments. Militarily, yan po ha. And kasuhapon, on the military side, nagpaluwas na nin pahayag ang Russia na si Putin, Presidente Putin, malaog mismo duman sa war room, tamakondusir na anytime nin nuclear war exercise. Bako ining basta-basta na exercise militarily, ano, but nuclear war exercise na si Putin mismo ang ma-supervise. Yan. Yan po ang latest militarily. And latest pa militarily, so Kongreso kan Rusya, kumbaga di sa tuya, Senado, buda lower house, so Kongreso kan Rusya, inutorisara na po si Presidente Putin kan Rusya na pwede nang gumamit nin puwersa militar outside of Russia. Inuturisara na siya kang Kongreso man kang Rusya. Sige, Mr. President, gumamit ka na nin puwersa militar outside of Russia. Yan po ha, so nag-escalate militarily ang sitwasyon. Tabi, now, on the political side, tabi, nagdidiit na nagsasarado ang tsansa na masolusyonan ini politikalita. So pinaggigibo na paghururon enot kan mga intermediaries. So sekretaryo kan depensa kan mag-inibong na lado, dai pa nagkakahuron. And much more, dai pa na si set. So personal na paghilingan ni Presidente Biden, buda ni Presidente Putin kang Russia personalmente, dai pa ito nangyayari. So nagdidiit na po politically ang tsansa na magkahurong pa yan. Now on the economic side, tabi, pino na ng impuniran nin sanksyon kan Estados Unidos de America ang Rusya. Igwa na sindang
pasistema pag pinag-impuniran ka na ning sanksyon an sa imong mga accounts sa luwas kan sa imong nasyon, sa halimbawa ang Russia asin iba pa, dai mo na yan magagamit. Iyan po ang latest ko niyan ha. US na ang nagpoon kan sanksyon tabi. And bago kita magtapos, ini po ipapadangog ko sa Indo ang report kan sa tuy man pag-iriba international sarong credible source niya to sa international news ining ABC, masabutan tatabi na igwa ini natatapig di diskutir tapo ini. Apektado kita digdi primero ang presyo kang produktong petrolyo. And in fact, naunambitan na po ini digdi. Natatapektado ang presyo kang produktong petrolyo. Sabi man itatapon sa Enrile kasuhapon baga sa repleta, igwanin mga pipelines dyan nin mga petroleum products sa Europa na konektado dyan sa Russia, pasiring digdi sa Europa. So we should brace bako sa pagtakot, but for us to be well informed and for us to be sabi na nga ni to act accordingly ha. Sige, ito muna yung report man kan ABC. Dangogon po tabi niya to. Russia, the first coming last night after Putin's move, his message to the Russian people. Today we're expecting more amid growing calls from both Democrats and Republicans in Congress to impose harsh sanctions against Putin. President Biden had already threatened to unleash a crippling package of sanctions if Russian troops cross the border into Ukraine. President Biden meeting with his top national security advisors at the White House again today. And just a short time ago, Russian lawmakers unanimously voted to give Vladimir Putin permission to use military force outside the country, outside of Russia. Of course, this was not a surprise, and it potentially sets the stage now for a significant attack inside Ukraine. The Russian president today demanding the West agree to demilitarize Ukraine, and any attempt by Ukraine to join NATO, they say, should be ended. European countries, EU members, unanimously agreeing to a set of sanctions against Russia. That also came a short time ago. And in Germany, we should point out a significant move. Germany saying it will halt certification of that key and controversial Nord Stream 2 pipeline from Russia to Germany. President Biden had already said any invasion and Nord Stream 2 would be halted. The German chancellor at the time did not use the same language. But now, of course, that's exactly what's happened. And all of this not only expected to affect the Russian economy, but the global economy, particularly energy prices and, of course, the price of oil and gas here at home. We've already seen the Dow reacting to news of the last 24 hours. President Biden in the East Room, taking off the mask there and set to address the American people. Try and make up your mind, huh? Si Presidente Biden kana Estados Unidos de America na mapahayag po tabi adadago guntay ni taigwa pa man kita nagkaperang minutos and padagos ta siguro diyan na hapon o sa aga, so sa tuya man na abuton pa na kabtang kan istoryang ini tabi for us to be well informed tabi. Well, good afternoon. Yesterday, Vladimir Putin recognized two regions of Ukraine as independent states. And he bizarrely asserted that these regions are no longer part of Ukraine and their sovereign territory. To put it simply, Russia just announced that it is carving out a big chunk of Ukraine. Last night, Putin authorized Russian forces to deploy into these regions. Today, he asserted that these regions are actually extend deeper than the two areas he recognized, claiming large areas currently under the jurisdiction of the Ukrainian government. He's setting up a rationale to take more territory by force, in my view. And if we listened to his speech last night, and many of you did, I know, he's setting up a rationale to go much further. This is the beginning of a Russian invasion of Ukraine, as he indicated and asked permission to be able to do from his Duma. So let's begin to, I'm going to begin to impose sanctions in response far beyond the steps we and our allies and partners implemented in 2014. And if Russia goes further with this invasion, we stand prepared to go further as with sanctions. Who in the Lord's name does Putin think gives him the right to declare new so-called countries on territory that belong to his neighbors? This is a flagrant violation of international law and demands a firm response from the international community. Over the last few months, we've coordinated closely with our NATO allies and partners in Europe and around the world to prepare that response.
We've said all along, and I've told Putin to his face more than a month ago, that we would act together. And the moment Russia moved against Ukraine, Russia has now undeniably moved against Ukraine by declaring these independent states. So today, I'm announcing the first tranche of sanctions to impose costs on Russia in response to their actions yesterday. So yan na po i-anunsyer niya na primerong pago kan mga sanctions na iimpunir na kan Estados Unidos de America sa Rusya. Have been closely coordinated with our allies and partners and will continue to escalate sanctions if Russia escalates. We're implementing full blocking sanctions on two large Russian financial institutions, VEB and their military bank. We're implementing comprehensive sanctions on Russian sovereign debt. That means we've cut off Russia's government from Western financing. It can no longer raise money from the West and cannot trade in its new debt on our markets or European markets either. Starting tomorrow and continuing in the days ahead, we'll also impose sanctions on Russia's elites and their family members. They share in the corrupt gains of the Kremlin policies and should share in the pain as well. And because of Russia's actions, we work with Germany to ensure Nord Stream 2 will not, as I promised, will not move forward. As Russia contemplates its next move, we have our next move prepared as well. Russia will pay an even steeper price if it continues its aggression, including additional sanctions. Iyan tabi no. Puputulon ta po muna ha. Iyon na po ito sa mga sanctions. Ta inabot na kita kan sa tuyang parameters na pamamaaram digdi po sa programang Tingog kan Banwaan. Kamo po i-suggest nindo kung no ari nindo gustong ipadagos yan kung sa aga o sa diyan na hapon tabi sa Bicol Target. Basta yun na po ito pino na kan Estados Unidos de America. Diit-diit ng pigtitiklok kan USA ang USSR. Apartar na sinda economically sa Europe. Yan. Igong pigasabi duman na Nord Stream, si Presidente Biden, Nord Stream, major pipeline aning enerhiya. Crudo, gabos, petrolyo, hali sa Russia, pasiring sa Germany, Europe area tabi. Ito ang pigpuprotehiran tabi ninda. Yan. So, yun na po na, iguan ng kinat off na mga economic ties ang US, sanctions economically, and diit-diit na ma-increase pa po yan, and so military aggression, yun ang susubaybayan tapatabi kung anon mga masunod sa ngapit na oras. Salamat po kasi do pagantabay, amang Diyos ang magbantay. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Gusto mong magkape pero